Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin, Sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, puji dan syukur geutanyoe memuji dan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam yang berbahagia raya nyoe, tepat jam 11 lewat 10 menit, saya atas nama Teungku Muhammad Yani, beralamat di Gampông Meuraksa, Meuredu, Pidie Jaya, sudah bersama anda-anda di sini. Walillahilhamd. Di atas pertemuan pada malam ini, saya terlebih dahulu memperkenalkan diri. Lôn tuan, lôn beuet thon 1999, beurangkat u dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng, bak Abu di Kuta. Sebelum itu, saya belajar agama di dayah Darul Muttaqin Al-Hasani Al-Aziziyah, Gampông Laga Baru, Kecamatan Samudra, Aceh Utara. Gedung. Antara pesantren dengan rumah saya cuma terpaut oleh sungai. Beuladeh krueng rumoh lôn, beuladeh nyoe pesantren. Tamat SMP, lôn cok ijazah SMP, lôn beurangkat laju u pesantren. 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon di dayah Darul Muttaqin, beurangkat hijrah u Darul Munawwarah Kuta Krueng. Falillahilhamd. Di atas perjuangan para kegigihan orang tua saya, kakak-kakak beradik saya, saya berada di Darul Munawwarah sampai ngon tahun 2010. Nyoe thon padub kamoe? 2021. Lôn 2010 ka lôn meukeuluwarga. Ho lôn meukeuluwarga? U Meuraksa. Pat Meuraksa nyan? Gampông bak itot-tot kueh adé kana. Ka. Saya mempunyai sahabat, mungkin Teungku Wagub geuturi sahabat lôn yang bernama Apaat. Tapi beliau pada malam yang berbahagia ini tidak bisa hadir, berhubung satu dan lain hal. Maka saya sebelum berangkat kemari meminta izin sama beliau untuk bertabaruk mencari berkah ke dayah yang berbahagia ini, dayah Rauhul Mudi, yang pimpinannya adalah gurée ulôn tuan, gurée droeneuh, yaitu Abiya Teungku Muhammad Yusuf di Jeunieb. Falillahilhamd. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di atas syariat beliau geutanyoe dapat taturi Allah, di ateueh syariat beliau geutanyoe taturi Rasul, di ateueh syariat beliau Geutanyoe taturi teuh jalan keu syurga. Jadi ateueh syariat beliau, geutanyoe tatukri teuh jalan nyang menuju keu neuraka Allah. Biarpun geutanyoe hamba-hamba nyang masih bergelimpangan dengan maksiat. Ulôn tuan pribadi, kadang na sebahagian daripada geutanyoe nyang masih bergelimpangan dengan maksiat, nyang namun geutanyoe tetap bercita-cita untuk menjauhkan diri daripada maksiat keu Allah. Tameudoa bak Allah geutanyoe berbahagia teuh di dunia dan akhirat. Para sahabat Rasulullah, para keluarga Rasulullah, senantiasa geutanyoe meudoa bak Allah beumeunjadi asbab, dengan sebab tameuseulaweuet keu Rasulullah dan juga kepada sahabat, beuneubi keuampunan lé Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, para talabah yang disayangi Tuhan, rahmat dan keampunan beutanyoe meulakée bak Allah. Kiranya Allah cucurkan di ateueh geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe, keuluwarga geutanyoe, gurée geutanyoe, baik nyang gurée langsong atau gurée nyang hana langsong. Kiranya Allah memberi kebahagiaan bagi ureuëng-ureuëng nyan bandum dunia dan akhirat. Yang terhormat, yang mulia, yang geutanyoe doakan di dalam doa geutanyoe sabe gurée-gurée geutanyoe bandum, yaitu Abu Kuta Krueng, Abu Tumin, Abu Mudi, Abu Paya Pasi, dan abu-abu laén nyang terikat saboh tarekat ngon geutanyoe, terutama ilée ulama-ulama nyang saboh jalur ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia po rumoh Abiya Ruhul Mudi, yang mulia po rumoh keluarga Abiya Ruhul Mudi, keluarga Abati di Kuta Krueng, keluarga Abinas, keluarga bandum-bandum para pendiri dayah yang berbahagia raya nyoe, di ateueh keberanian tentang satu sikap yang begitu mulia, sehingga berhasillah apa yang beliau cita-citakan menjadi sebuah ma'had mulia, yaitu Rauhul Mudi, yang mungkin insya Allah akan berkekal diri menjadi sebuah lembaga yang geudidik aneuk-aneuk yatim dan aneuk fakir miskin dan para duafa-duafa dan para mereka-mereka yang satu saat akan menghadapi masa ini bagaikan singa kepanasan di padang pasir. Beujuah bacut jeuet keu teungku. Ya. Beutôi geupeugah. Iji saba meunoe api. Até jeuet keu teungku nyan meunyo hana juah pih peungeut teuh lé gob. Sabe item peungeut teuh. Pih leubeh geutanyoe leumoh, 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 leumoh. Karena uleueng leumoh ipike gob saleh, padahai kon saleh teunginggi. Adik meusaleh ka mupu aju. Meurumpok pahala bak Tuhan, pahala leubeh karena saleh ti. Kheun lé gob hana tabalah, tajak bak khanuri hana meurumpok pajoh bu. Nyan kon saleh takheun teunginggi. I gob ka ipakat woe ka jeuet moto, tanyoe ipeugah lé gob, "Hai yak tawoe yak, galom lheueh bu," ipeugah. Nyan kon saleh teunginggi. I gob ka lheueh bu-bu aré, ka lheueh seudeukah aré, tanyoe meupat pingan tan lom. Jadi, alhamdulillah, pada malam yang berbahagia raya nyoe lôn tuan merupakan saboh kehormatan untuk bisa hadir di depan droeneuh untuk yang tujuan utama adalah lôn jak mita beureukat bak dayah nyang ka Allah bi beureukat di ateueh dayah nyoe. Penghormatan yang that mulia lom kepada seluruh dewan guru, yang dewan guru malam, dewan guru uroe, di mana tujuan mendidik anak-anak bangsa adalah untuk saboh nilai nyang bak Allah beuneubi pahala di akhirat kelak dan beuneubi kebahagiaan di dunia keu gurée-gurée geutanyoe. Penghormatan yang mulia kepada para sepuh, para pengawal non pesantren, yang mereka kadang hana tinggai di pesantren, tapi ramé cit sinoe bak dayah Abia kukalon. Awak-awak hana jak beuet awai dudoe ka saleh. Ya. Leubeh gét lagée nyan. Tapi watée ka saléh droeneuh, ubé saléh, ubé iktikad, itheun lé tuboh mantong, bék watée trok gob, yue com jaroe nyan hanjeuet. Nah. Jadi saléh tanyoe ubé tingkat, itheun lé tuboh mantong. Bék leubeh-leubeh that pih. Ha, karena gob hana ituri tanyoe, ipike tanyoe teungku chik. Padahai kan leupeh-leupeh, leupeh-leupeh meunan sakét lambong tu padahai. Jadi falillahil hamd, para sahabat-sahabat Abiya, para pembangkit-pembangkit agama di sagoe pembantu di dayah Rohul Mudi yang dirahmati Allah, kiranya Allah merahmati sebagaimana merahmati para pendahulu-pendahulu. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia aneuk yatim, fakir miskin, para talabah, para penuntut ilmu, nyang droeneuh istiqamah, nyang droeneuh yakin, nyang droeneuh ka neumeuteutap diri di dayah Rohul Mudi. Awak droeneuh hana teupeue éh na gah dayah Rohul Mudi ka. Kamoe Meureudu, kok brat ka meugah awak droeneuh. Jadi bék meugah-meugah mantong neubeuet inoe bék neujak éh tok keunoe. Beutôi. Awak droeneuh ka meugah sampoe u Meureudu, sampoe u Aceh, sampoe u Batam, sampoe u Kosovo ka meugah. Jadi teutrok keunoe u dayah neubeuet. Teutrok keunoe u dayah neumulang. Teutrok keunoe u dayah neujamaah. Neuéh ubé ék bék ék sampoe luka rueng neumantong nyan beudah laju. Jadi begitu juga guru-guru. Nyang kadang guru-guru nyoe muda tapike droe teuka teungku, kadang seumayang suboh pih meunyoe han patot neuseumayang lam sala, neuseumayang i bilék, bék sampoe suboh-suboh tan. Ka. Malam nyoe hana peugah ba ngon gob, peugah ba droe keudroe, dari diri untuk diri lom. Yang terhormat, yang mulia, para calon-calon bidadari sorga. Nyang ureuëng droeneuh mandum adalah cikal bakal terjadinya. Apa yang akan terjadi, ya terjadilah. Ka. Ureuëng inong tameh nanggroe. Nanggroe nyoe deungon gét, deungon gét ureuëng inong. Nanggroe nyoe akan makmu deungon makmunya ureuëng inong. Nanggroe nyoe akan seujahteura deungon seujahteuranya ureuëng inong. Nanggroe nyoe akan niet peungadilan deungon gét akai ureuëng inong. Falillahil hamd. Perkembangan dunia uroe nyoe adalah carut-marutnya antara ureuëng inong dan ureuëng agam selama ada media elektronik. Ini adalah satu permasalahan besar. Lôn tuan, na ngon cit bak Mahkamah Syariah di Pidie Jaya. Na ngon bak Mahkamah Syariah di Pidie Induk. Angka perceraian paling banyak terjadi adalah dalam 2-3 tahun belakangan ini. Karena apa kon? Karena disebabkan oleh kecemburuan tingkat tinggi, karena disebabkan oleh ketidak... Karena disebabkan oleh ketidaksabarannya ureuëng inong di ateueh sikap lakoe. Kadang lakoe nyan mau jih lagée heuet tanyoe hase, karena apa kon? Dunia menggiring tanyoe untuk tidak menjadi lakoe yang demikian rupa. Beda ngon lakoe jameun. Lakoe jameun boh ubi geupajoh, U muda geujieb, boh pisang geupajoh, tapi hase untuk geumudet. Lawét nyoe hase kamoe cit ka lakoe-lakoe milenial. Jadi, meunyoe lakoe milenial itu tidak boleh dilawaskan kembali. Han jeuet lé tapeugah lagée jameun. Jameun nyoe lakoe seumaté. Jameun nyoe lakoe hana jak saho. Lawét nyoe lakoe woe jula-jula. Nyoe pih ureueng inong di kutika ka lheueh neumeukawen, ka lheueh neumeukeuluwarga, singoh harus jangan berkecil hati. Karena kamoe woe jula-jula, peue buet meuhi sideh bak keudè kupi, meu'en skater. Ya kan? Peue buet ideh bak keudè kupi, meu'en kakek Cina. Sabab kakek Cina nyan ék geumeu'en sabe keu nyan. Ék geuplueng-plueng sabe, ék geuanggok-anggok lagée nyan sabe kakek Cina. Ha? Bék neumeurayeuk até. Karena pakon? Jangan mencari yang lebih sempurna daripada yang sudah ada hari ini. Saya udah pikir sagai lakoe gob bahagia karena lakoe gob teudong foto dua, teu selfie dua, pajoh bieng dua, dumpeue dua. Hana, saban cit ngon geutanyoe. Meunyoe bak Facebook ladôm teungoh-teungoh meusti teungoh-teungoh makan-makan bersama geufoto lé lakoe, geufoto lé peurumoh ini lagi happy. Eh? Ya. Dunia sudah menggiring kita ke alam yang tidak sadar geutanyoe harus talakukan itu. Uroe nyoe harus melalui media, beurangkapeue harus melalui media. Tamita sumbangan rot media, tamita derma rot media, tamita tadakwah rot media, nyoe meusti lagée nyoe. Nyoe na geurekam oh. Rekam. Dumpeue rot media. Tamita ara barô pih rot media. Tamita linto barô pih rot media. Dumpeue nyan, tamita iéleumé pih rot media, cuma tinggal pemanfaatannya akan kita kemanakankah media ini. Ini menjadi tanggung jawab para singa-singa di dalam pesantren Rauhul Mudi. Beujeuet droeneuh neubeuet nyoe beujeuet keu singa droeneuh, bék jeuet keu singa teungeut. Singa bék peugah toh lé gob. Nyan meunyoe ngon awak dayah Abia, ya, jini Ruhul Mudi bék ka mayang nyang peureté singa-singa mandum pun singa-singa teungeut. Peugah lé gob bék ka peugah rimueng éh, pane rimueng éh, rimueng maté nyan. Ai éh hana beudôh-beudôh. Nyoe ka trok keunoe jiôh that, jiôh that peujuangan tanyoe. Jiôh that bak tajak. Lagée teungku nyoe droen pat gampông. Ha? Pat gampông nyoe? Idi, na igoe peugah na lé? Ka. Jiôh that tajak tanyoe keunoe. Di tabeudôh habéh ongkoh moto 50 ribée. Habéh watée bak tajak tajak beuet keunoe. Beujeuet keu buet tée tawoe, beujeuet keu teungku tée tawoe. Sikula peureulée, cuma peureulée nyan sikula ubé tingkat jeuet tatumuléh ngon baca sagai, seuleubehnya jak beuet. Takot meunyoe tajak sikula, han ék tasambong sikula singoh nyoe leubeh-leubeh bak pesantren, meuseu bak pesantren, na pesantren-pesantren, gét-gét pesantren tanyoe Samalanga, kana jak, kon kana kuliah, kana untuk program kuliah di pesantren. Han keutinggalan lé han. Teungku itu semakin di depan, semakin masa semakin di depan dia. Jangan takut untuk menjadi teungku, apalagi menjadi ulama. Tapi bercita-citalah menjadi orang mulia. Kon? Hana muhi bangai teuh. Teuh hana panyang that sikula, sikula peureulée. Bék sampai hana sikula pih enteuk, watée tuléh nan tinggai huruf pih. Nan droe tinggai huruf teuh tuléh. Nyan jeuet cit, beucarông teuh bacut. Teutrok u dayah keunoe geuék beuet, beuyakin, geuék muhadharah. Geupeugah haba malam-malam Jumat. Inoe muhadharah peue malam? Hana lagée malam. Pai hana muhadharah. Adak pih hana gée-gée Abi Aruhul Mudi di baroh nyan, beuhi-hi nyan bacut. Bék teuék keunoe saudara-saudara, kamu mau saudara-saudara, ya saudara-saudara. Anjir saudara-saudara le that. Tanyoe teungku beujeuet peugah haba lam kawan ramé ka hana peulaén, teuh-teuh ureuëng meuninggai beutatu'oh lakée terima kasih, bék tapeugah nyoe ka meuninggai droeneuh saudara-saudara ni atau saudara. Neuriwang lom nujoh saudara-saudara. Nyoe sabab nyang meuninggai nyoe saudara tanyoe. Tapi saudara-saudara na piôh-piôh. Ikeu lé awak pajoh ruti, hai saudara-saudara, ka trép saudara, ka trép piôh. Pakon, inoe hana tameurunoe dayah. Ijih bak duek nyoe, nyoe cukup meupeungaroh bak duek nyoe, bak neukira mangat duek inoe miet lheueh taduek keunoe han teupeue peugah lileh taju. Nyoe biar droe aneuk meuseuk, abati, abinai, ureuëng-ureuëng laén duek ayah sôk cukup teuga-teuga mental. Karena mata manusia itu lebih ganas daripada mata harimau. Betul. Hana peue neucim nyan ék keunoe mi hana jeuet neulangsong hana peue peugah haju, hana peue peugah haju, hidup bék roh-roh, na ju lam geulunyong hidup bék roh, teuseureuka hana pocok. Beuyakin teutrok dayah. Tameurunoe dalaé, karena ngon dalaé nyan jeuet keu beureukat umu, ngon dalaé nyan jeuet keu beureukat iéleumé. Ban ka jeuet bacut bék sok geutanyoe, bék sombong geutanyoe, bék angkuh geutanyoe. Gurée tapatéh, biarpun gurée nyan hana saban kadang ngon heuet geutanyoe. Tujuan gurée adalah untuk geupeucarông geutanyoe, geupeubeuet geutanyoe, geubi geutanyoe iéleumé. Mungken bak iéleumé Allah untuk beurayeuk murit, carông murit saboh watée ngon gurée. Mungken bak Allah. Nah, jadi adak pih gurée-gurée droeneuh meuseu meuri phui-phui bacut nyang gurée neuh. Hai kadang nyan meuseu kitab bebe paih droe keu sagai teudepu, tengok teugeukheun cit meujam teudepu tan. Kon hana teudepu, kon hana teudepu lhok that surah, hana teudepu bie geukheun. Tapi adak hana teudepu ka keu nyang gurée taju ka keu jeuet ju ilée hai. Ya. Jadi teutrok keunoe dayah beuyakin neubeuet. Nyoe dayah nyoe cit dayah ka beureukat. Abu Kuta Krueng kalon ram padub goe, rab hana meudub goe geujak keunoe kon. Abu Kuta, Abu Kuta, Abu Mudi, Abu Tumin, abu-abu laén dum kon. Nya. Nyoe tanda teumpat beureukat. Adak guru-guru pih lagée nyan, maksud jih meunoe meunyoe ka teumpat beureukat nyan na cara geubri lé Tuhan, biarpun uroe nyoe droen hana péng, kadang ngon meukawen singoh na ureuëng nyang ijok jeulamé ureuëng inong ijok. Lheueh geujok ureuëng jeulamé, geujok dara barô lom han tatueng beungéh geuh lom nyang han tatueng. Nyan dub meunyoe dayah beureukat jih. Mang kadang geujok pih han jeuet tatueng, hom cit. Ha. Ureuëng-ureuëng inong beuyakin bak geubeuet, biarpun droeneuh satu masa kon pimpinan pesantren, droen han mungken kadang bak neukira keu droen han mungken untuk menjadi seorang pimpinan pesantren, tapi anda mungkin untuk menjadi ibu dari anak-anak kami kelak. Ya kan? Nyoe. Lôn pane kuat peugah ata hana nyoe lé. Nyoe nyang ureuëng-ureuëng inong nyoe, nyoe peureté mondok sinoe, awak-awak bajôh-jôh. Kan, awak toto sinoe. Awak toto sinoe, ha. Ha, dak toto sinoe yak beuet cit hana peue na teungku sinoe enteuk. Enteuk na teungku na, ka hana teungku droe, na teungku gob. Keyakinan seorang murid akan berbuahkan kebahagiaan di kutika murid nyan dipatéh peue nyang gurée peugah. Teuntée gurée nyang pakiban, gurée nyang geubeuet, gurée nyang além, gurée nyang ati'ullah wa ati'ur rasul. Nyang keujeuet tanyoe di Aceh uroe nyoe, payah mita gurée-gurée nyang saboh sanad ngon gurée-gurée awai. Meunyoe i kota han taturi that lé pat pesantren untuk tajak beuet. Karena pakon? Kadang di kota rayeuk, pesantren jih ka meujampu-jampu deungon akidah ureuëng laén. Di pesantren-pesantren rayeuk, di kota-kota rayeuk, kadang peumahaman jih han saban lagée peumahaman tanyoe gampông, teungku-teungku, abu-abu nyang ka pernah geupeurunoe geutanyoe puluhan tahun ka keuramat geuharé. Han saban lé ngon iéleumé nyang geupeurunoe lé teungku nyan, lé abu nyan untuk bak kota-kota rayeuk. Iéleumé agama geupeuudeb uroe nyoe lé ureuëng-ureuëng nyang gasien. Jameun kon meunan jih. Iéleumé agama udeb uroe nyoe bak ureuëng-ureuëng peudeh. Bak ureuëng-ureuëng nyang memang watée tajak i gampông wa boh tamé bajée. Nyang watée tajak i gampông wa krek tamé jakrong. Nyang watée tajak i gampông wa boh tamé kolor. Nya. Udeb beuhemat i dayah. Sikat igoe rhot tacok, sabon rhot lam mon tacok, bajée lheueh tadée takuet, seumantung lheueh tarhah tadée tacok. Gob hai cok lé tatanyoe sabab beuhemat bacut, mak tanyoe koh hék mita péng gampông. Watée jeuet keu ma singoh neupeurasa keudroe neuh, watée jeuet keu yah singoh neupeurasa keudroe neuh. I mak tanyoe geutumpah 70 ribée siuroe suntok geuseumula lam blang. Ijok kuéh ié poh 10 lé gob hana geujieb keudroe geuh. Geupuwoe keu aneuk keu adoe tanyoe i gampông. Geusa lam keulandet. Teutrok u rumoh hana lé meuri teuh timphan teuh ôn kareuna keunoe geusa. Nyan dub seutia mak geutanyoe bak geupike keu geutanyoe. Bék neuboh-boh watée teuka trok pesantren. Nyoe kon ka teuka trok pesantren kon ka gét-gét galak tanyoe yoh hanjeuet. Hék that mak droeneuh. Teuh neuwoe gampông, teuh neungieng mak neuh ladôm, teuh neungieng yah ladôm, neusang gét kon yah neuh. Nyan dub hana taturi lé hék bak geumita raseuki. Nyoe keujeuet singoh teuwoe u rumoh ilée, ya peuduek tah u rumoh ilée, lakée idin bak mak, lakée péng-péng bak mak beuôt, lakée peue-peue mungken mak, barô jak laén. Hanjeuet woe ya peuduek tah tok bak rumoh tiep rara likot ya plueng aju hanjeuet. Han deungoe? Nyoe kèe-kèe Teungku Idi nyang meuseue teuwoe singoh, pajan woe? Singoh, teuwoe ya lakèe idin bak gurèe sinoe mandum lé. Lakèe idin, lakèe meu'ah bak gurèe. Nyoe hana péng peugah bak gurèe, gurèe hana péng lôn kuat woe. Peugah aju bumbum salaman. Woe u rumoh, teutrok u rumoh, salam ngon mak ilèe, bi saleuem keu mak. "Assalamualaikum, Mak." Salam. Mak desya ngon mak, peugah mak saleuem dari Abiya Ruhul Mudi, padahai hana saleuem. Ha kan? Barô peuduek tah-tah, barô jak-jak bak kios siat. Bèk tasumpah meujuta bak pageue sinan talhat laju plueng laju hanjeuet lagèe nyan. Han malem teuh. Até ka malem dumpeue na jih, kalon ga biya ka kalon, na até ka malem, moto geuneuk. Ihormat lom lé gob kon. Iji syarat malem hana meucé ganteng dah iji. Abiya droeneuh, lôn na ganteng. Maka jih seulama i dayah bèk gadoh-gadoh, koh-koh janggot, sabe koh-koh bulèe nyoe, sabe peulagak-lagak droe, hana payah lagak that, are, nyang penting ék beuet. Nyang penting geuék beuet, teutrok keunoe, geujamaah teutrok keunoe, hana meucegak kukrup lé mata dari keunoe. Ha. Beuet beuyakin, geumulang beuyakin, geuhoreumat teungku, geuhoreumat ureueng chik geuh di ateueh jasa-jasa nyang ka lheueh geupeubuet keu geutanyoe. Droeneuh hana toh peurasa lom pakiban hék kamoe ayah, pakiban hék geutanyoe mak di kutika bak geujaga geutanyoe. Sakét droe geuh bak geujaga geutanyoe. Hana geupajoh bu droe geuh bak geukubah eungkot keu geutanyoe kon. Geupoh abang-abang teuh jak peuhabéh eungkot hana ikubah keu geutanyoe nyan duek sayang geuh. Abang-abang tanyoe geupoh, pakon hana ikubah eungkot keu geutanyoe watèe pajoh bu. Imak tanyoe cit hana geupajoh bu, paleng-paleng geuab saboh ab sagai ka geuduek ka lheueh. Mumang-mumang geuh geubeudôh, leubeh-leubeh yah tanyoe woe gée woe jih, yah tanyoe gée ureueng meurajah, jula-jula sabe woe. Tapi poh 2 ka woe yah tanyoe, "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Beuka ima tanyoe mumang geuh gée teler gée keunong jih mumang geuh. Perjuangan itu berat. Menjadi orang tua itu susah. Menjadi orang tua itu penuh tanggung jawab. Maka jih teutrok keunoe, maka jih geukheun lé ureueng chik ladôm teuka trok nyoe, nyoe hom sinyak teungku beujeuet keubuet keunoe, beujeuet keubuet teuka trok keunoe dayah. Urusan droeneuh aju, péng tanjok beujeuet keubuet. Ladôm ureueng nyan kan. Ka beujeuet keubuet di sinyak, beumalém mi beusaban lagèe droeneuh. Itanyoe tiep-tiep beuet tajok péng minyeuk, aneuk nyan mijok péng minyeuk dan. Lôn keubeutulan, saban ngon Abiya cit cuma kamoe seh-seh deh di Sagoe Meureudu. Lôn tinggai di Meuraksa. Bak binéh neuheun, mungken lagèe-lagèe Teungku Wagub nyoe geuteupat pesantren lôn. Ideh kamoe ideh, Dayah Darul Ridha Al Munawwarah Balai Amanah Gurèe. Nyan nyoe jak-jak Meureudu, singoh jak-jak Meureudu, eunteuk piôh i keudeh u Meuraksa ho. Meuraksa peue buet kan? Ah, ka? Piôh Meuraksa, keudeh bak Balai Amanah Gurèe. Peubuet keunan, jak duek-duek jép-jép kupi. Peugah droe lôn Teungku Mamat nyang malam nyan duek ikeue droeneuh nyang nan blah wie lôn malam nyan bak dayah Abiya Rohul Mudi. Lôn ka hana kuturi droeneuh. Karena eunteuk droeneuh ka lam ka ramé ka na nyang jih meusti saban-saban wajah na dum bertinggan-tinggan mandum lah. Ya kan? Eunteuk peugah dek droe keudeh bak lôn, nyoe lôn Teungku Mamat dari dayah Abiya Rohul Mudi, rencana lôn nak silaturahmi bak droeneuh ureueng karena peugah ka neuyue jak. Neupeuturi droeneuh. Neupeutaba kupi keu lôn nyang dewan-dewan guru, biarpun lôn bayeue. Ha. Nyang teungku-teungku muda, meunyoe na nyang sagoe-sagoe Meureudu jeuet neupiôh-piôh sigoe u Meuraksa. Isideh, man hana ramé lagèe nyoe. Ideh na cit ureueng-ureueng meudagang meu-60 droe. Hana ramé lagèe nyoe. Ideh hana ganteng-ganteng lagèe awak droeneuh pih. Awak droeneuh beurabak laju ganteng, meuri tinggai gob laju. Ha, nyang penting peue, watèe ka trok keunoe dayah beuyakin neubeuet. Le that beureukat dayah nyoe. Abati sabe-sabe geujak keunoe. Abati Kuta Krueng, soe neuh Abiya takheun? Abu Cut. Cék geuh, ha? Cék geuh. Abati, Abinah kon cék geuh cit. Kayém geujak keunoe ureueng nyan peureuté ulama-ulama rayeuk nyan. Kayém that geujak keunoe lôn kalon bak Facebook. Lôn kayém. Karena lôn lam sebahagian lam kawan nyoe na nyang lôn berteman cit bak Facebook, meunyoe teungku nyoe, nyoe cit peureté geujak reklame bak panah lom. Alhamdulillah, berarti lôn tuan pada malam yang berbahagia nyoe lôn sebagaimana konsep yang lôn peugah bunoe, karena saya bukanlah pendakwah sebenarnya. Cuma karena baroe geutelepon lé Abiya. Aléh soe yue telepon nyang tusoe api. Tak na ureueng peucok. Lôn teujalak utang karena pakon? Hai meuseumeunoe lôn jareueng-jareueng cit kupeugah haba. Meuseu aku duek ikeue kawan ramé jeuet ku nyang teungingiek ku meudeh han cit. Cuma jareueng-jareueng kupeugah haba karena meuseu beu até nah. Beu até lagi malas-malas gitu. Malée soe biak telepon, baroe telepon lé Abiya. Baroe malam baroe, sangka nyang geupeugah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abiya." "Siap, Komandan," kheun. Kheun geuh ka pakat-pakat, droeneuh harôh neujak u Rauhul Mudi siat malam Jumat na neuduek-duek siat ngon awak nyoe perpisahan. Uma, kupeugah lôn. Hase droe ku. Hase kutamong lam purimuang kureubok woe. Bèk-bèk kupeugah lôn. Hana peue bèk-bèk neujak laju, karena ka pakat ngon ureueng nyoe sidroe dua ngon guru, ka pakat beudroe cit, ka hana neujak neujak duek-duek mantong awak nyoe, neujak bibi seumangat awak nyoe mantong. Man bak kupike pih dayah beureukat. Kuat mita cit beureukat bacut droe kupi bèk kureueng that na ka. Ka keuh kujak aju keudeh aju. Kujak na meulhèe peuet ku kadang teuk, kadang teuk peuet-peuet lé na meungon nam dua lé droe ku. Nah, sengaja cit malam nyoe kupakai kupiah mirah nak saban ngon Facebook. Karena lôn bak Facebook kupiah mirah kupakai. Dan jarang-jarang pakai kupiah nyoe karena kupiah nyoe tesut enteuk payah pakai lam tabeusi kan. Jadi jarang kupakai kupiah nyoe sigoe-goe sagai tete uroe rayeuk meuseum nyoe 17 Agustus. Ha kan? Hari Sumpah Pemuda. Até geuwoe wali. Uroe rayeuk nyan taga. Lôn meunyoe lôn peugah ba cit hana, meusti meunoe, meunyoe dikeue awak droeneuh nyang peunteng taduek mantong, tingkat awak droeneuh, asé mantong neumeurumèh droeneuh ka jeuet. Keuneuk juga peuseunang até awak droeneuh, bèk teutrok keunoe awak droeneuh lagèe manok ipoh ingon duek nyoe. Maka saya. Ka? Nyoe lheueh uroe raya pakat ngon wak droe sapo. Bèk sidroe, wak droe sapo. Nyang hana-hana reuncana jak droe lé, nam droe payah pakat. Nyan reuncana hana jak lé. Hana, pane jeuet hana reuncana jak lé, tamong syeuruga pane jeuet surot. Jalan syeuruga pane jeuet surot. Nyan saban katakeun, lôn hai ku syeuruga, ku surot mantong. Payah pakat lé uroe raya ngon padub droe sapo? Wak droe sapo. Ya agam-agam. Yue mè keunoe na bagaih malém droe. Karena jih sistem agama meunyoe tanyoe beuet, meunyoe tamè gob nyan pahala ilé keu geutanyoe saban lagèe SNI cit. Bonus saban lagèe Eco Racing cit, bonus ék keu tanyoe. Bagaih empok Mobilio tanyoe tu. Nyang meunoe cit tabeuet. Meunyoe tabeuet tamè ngon tu, nyoe tanyoe bagaih malém. Meutamah le tamè ngon, meutamah bagaih malém tu. Nyang keujak aneuk teungku, aneuk abu, kok bagaih-bagaih malém, karena pakon ureueng chik geuseumeubeuet. Meunyoe geutanyoe kadang ka ureueng chik teuh ureueng beuet nyang keujak trép malém bacut meutheun hai teupeu treun. Aneuk teungku itreun ileumèe abu geuh, itreun ileumèe abu, itreun ileumèe gob karena le ureueng geuseumeubeuet, itreun beureukat gob beuôk, itreun beureukat ureueng nyoe beuôk, ureueng nyoe beuôk, sehingga aneuk-aneuk teungku, aneuk abu muda-muda ka malém. Geutanyoe meusé trép cit malém bacut karena abu teuh saboh macam. Ada pih abu macam hana salah abu teuh. Memang abu tanyoe keu ulama, tapi abu tanyoe ureuëng taat, tapi abu tanyoe ureuëng na seumayang. Mé gob peuleueh keunoe peuramé nyoe kujak sigoe teuk ukeue beupeunoh seumeujid nyoe awak droen mandum. Ha, deungoe. Ha, beupeunoh sampai trok u likot keudeh. Ha, aneuk-aneuk inong jeuet aneuk-aneuk agam beupeunoh, lôn-lôn beuseumangat teuh haba. Iji meunyoe peunoh keumeuri ju peunoh ju ramé. Adak tasalam si meuri hék jaroe teuh. Nyoe padub droe sapo mé, bèk kém-kém mantong, padub droe sapo? Waroe Sonan? Droen Sonan? Ha? Darul Wadi, pat gampông? Sadea, pat Sadea ada inoe? Jeunieb. Padub droe rencana mé ureuëng lheueh uroe raya keunoe? Waroe. Kana ka deuh bayangan di gampông, soe ka cako? Ka? Ha? Gohlom? Nyoe woe nyoe ceumako. Pacang kawoe ka ceumako? Singoh. Ji singoh woe jak ceumako ji. Cako ureuëng untuk mé keubaikan. Karena han keumah lé ubé-ubé awak droeneuh hana iwoe-woe bak game ideh di bak keudè kupi rayeuk. Imé cah-cah jak duek keudeh. Nyan jan hai lé iduek nyoe ka pha-pha wateuh ka keudeh pha-pha. Hai iduek lé santai. Antai woe ka mumang ka hoyong geu ureuëng keunong seutép. Woe poh-poh peuet teuma poh-poh lhèe ubé na aneuk miet. Nyang na jieb cit tée sagai karena pangkai meureubai sagai. Nyoe payah beuleueng ngon. Na deungoe? Waroe sapo payah mé beupeunoh dayah Biarul Mudi. Até ka peunoh nyoe barô ho laén lom. Nyang sagoe-sagoe nyoe meuseue, sagoe-sagoe nyoe ho laén lom teuk nyoe ka peunoh nyoe, beupeunoh nyoe ilée. Beureukat Nabi Allah. Biarul Mudi nyan hana nyang hana ituri. Trok Banda Aceh keudeh ituri. Trok Takengon keudeh ituri. Trok Meurasa keudeh meugah. Ha, hana rugoe aneuk beuet keunoe. Na rugoe? Hana, beuyakin, beuseumangat. Bèk leumoh tanyoe. Ureuëng beuet na masa depan na. Rayeuk that masa depan. Bahagia teuh neubi lé Allah. Jeuet tameudoa keu ureuëng chik teuh ureuëng beuet. Jeuet tameudoa keu droe teuh. Jeuet tameudoa keu gurée teuh. Jeuet tameudoa keu ureuëng chik teuka hana lé. Nyoe singoh teuka rayeuk bacut ka luet inoe ju ka luet lakée idin bak Abia nyang geujak lakée idin keudeh bak Abu Mudi, bak Abu Kuta Krueng inoe ju ka luet. Nyoe kali nyoe na ka luet Teungku Wagub inoe. Padub droe? Nama 10 leubeh? Leubeh? Droe nan ka luet? Geuh nyan bèk ka luet deuk tanyoe hana na tho mita i luwa. Geuh nyan di likot ka luet. Tamong babak 28. Ha. Meunyoe ka geubi idin lé Abu Kuta, meunyoe ka geubi idin lé Abu Mudi, ka geubi idin lé Abiarul Mudi, inoe ju ka luet mantong bak pesantren tanyoe, nyoe pat seumeujid, inoe taka luet laju, inoe ju ka luet mantong, bèk tajak u laén hari. Nyang ubit-ubit, nyang hana-hana peureulèe that woe u gampông, inoe ju geuduek puasa. Ka hana peureulèe péng that inoe pih, puasa ka hana tapajoh sapeue pih. Keucuali hana tapuasa, meunyoe hana tapuasa bèk duek inoe. Ya keudeh barang kanheung geuh duek keudeh. Ha. Hana ipeureulèe lé gampông tanyoe meunyoe gohlom malém teuh. Teutap awak droe hana ipeureulèe lé gampông hai. Pun wa-wa. Nyoe paleng-paleng na jeuet keu bileue sagai, bileue siteungoh jeuem sagai kabeh. Hai teungoh jeuem teuh, teuka salatu tarawih, ata tanya. Rahimakumullah. Ka siteungoh jeuem sagai peureulèe tanyoe. Malam singoh siteungoh jeuem teuk, mam nyoe lagu nyan ipeureulèe lé gampông tanyoe, geutawoe gampông nyan tajak duek keu bileue mantong, inom tataduek. Hana payah u gampông are. Bèk woe laju keudeh ju, sinoe ju taduek. Nyoe gurèe-gurèe meuguwoe watèe nyoe. Gurèe tayue han guwoe. Nyoe. Nampak ni kalau nyang ka jeuet-jeuet keu teungku kan? Nyang ka jeuet-jeuet keu gurèe, geuwoe han tayue han guwoe. Ha, jadi yang paling penting adalah istiqamah untuk saboh-saboh teumpat nyoe barô geutanyoe menjadi manusia yang tumbuh. Hidup ini harus istiqamah. Beurangkapeue lagèe nyan jih. Ureuëng keumawe, meunyoe geubalek-balek kawe, geubalek-balek teumpat, geubalek-balek peureudée u, inoe keumawe sigoe, inoe sigoe, nyoe hana ikab eungkôt. Pakon? Kareuna gobnyan geubalek-balek teumpat. Syarat keumawe hana geubuet. Bék sira keumawe sira peugah haba ngon HP, hana teumé peumpok balah. Bék sira keumawe sira garo-garo rueng. Hanjeuet, hana fokus. Hana ikab eungkôt kareuna meugok-gok empeuen. Beuet meunan cit. Bék sira beuet, sira jak croh bada dayah, nyan han keumah. Areubai beuet. Pajan tajak mita pisang, pajan tajak mita tupông, pajan tajak mita beulangong, pajan tajak mita minyeuk. Meunyoe beuet-beuet ju ilée. Singoh pisang nyan, pisang goreng nyan na keudroe. Meunyoe teungoh beuet, bék lé meukat beusoe. Singoh jeuet keu toke, watée jeuet keu toke, na keudée droe meukat lé gob. Meunyoe teungoh beuet, bék lé galak keu ureuëng inong. Nyoe nyang ka rayeuk bacut. Bék lé reuncana keu taneuk tanda untuk nyan tameukawen, bék neuyue keubah rab barô. Tinggai masa singoh. Saban lagée ureuëng yue keubah Honda Karisma, kalau na péng keubah saboh Honda Karisma nyang geulong. Karisma nyoe ka awot. Igob kali keubah. Tinggai barang ka awot keu geutanyoe. Igob ka iteubiet kopi nyoe ka lagak-lagak. Han tacok ateueh ka iteubiet keubah awai. Tanyoe nyang teungoh-teungoh beuet hana payah tanda treb-treb that hari rab barô. Singoh watée ka tagrak meukawen na péng keudroe. Meunyoe biet hana bak lôn lakée. Toh. Tapi syarat mita keu lôn saboh. Jadi tanyoe beuet nyoe harus istiqamah. Tanyoe beuet nyoe harus fokus. Beutreb masa tabeuet. Lagée ureuëng keumawe geuboh umpeuen beugét. Tanyoe lam dayah track record jih harus baik. Bék tameulheueh ngon teungku. Bék taceumeucue inoe dayah. Hana péng talakée bak teungku. Hana péng teungku talakée bak teungku laén. Hana péng bak teungku nyan bak teungku laén talakée. Hana péng bak teungku laén, tata meurumpok tabacut lé. Nyang bék ceumeucue. Nyoe jih. Keu teungku bék beungéh teuh ureuëng inong. Kadang droen reuncana geunak meukawen lé teungku teuka hana jadeh, bék sok mok. Kadang ka geuhaba bunoe hana jadeh, hana jodoh. Keupeue that taboh pikeran. Kadang ngon teungku nyan kon jodoh tanyoe, bukan tulang rusuk kita kok. Hah? Hana peue-peue, kadang tanyoe jadeh jodoh ngon ureuëng laén meuseu. Ladôm ureuëng inong teuka hana jodoh ngon teungku, geumeukawen ju soe-soe nyang galak. Hai jeuet cit ngon RBT ka hana pleb, breng goh jak pleb. Bandum na hikmah lam udeb. Hana jodoh ngon teungku, tameukawen ngon RBT ju ka hana pleb, breng goh jak gudée. Teurimong ju apa adanya, hana peue-peue. Hana jodoh ngon awaknyan, jodoh ngon ureuëng meugét eungkôt, ka hana pleb, hemat péng-péng bak tabloe eungkôt. Na ka? Yang jangan bersedih terhadap hidup ini. Tanyoe ureuëng inong beu hanjeuet dapat that-that droe untuk mendapatkan seorang pria idaman nyang beujeuet keu ukhti nyoe, ukhti. Ha kan? Nyoe lagée Abia peugah-peugah barokon laju droe-droe ureuëng inong nyang kira-kira ka trok watée kawen, neumeukawen laju adak murah-murah jeulamé bacut hana peue-peue tatamah singoh. Ngon ureuëng agam geumita péng cit keu ureuëng inong geuh. Pane mungken kamoe ureuëng agam jak mita péng teuh na meuh jak sôk keudroe meuh ka hana. Paleng-paleng teuh le that péng teuh na meuh tapeusôk kawan laén lom nyan na. Ah, lôn teuingat lagée Abia peugah. Meusti jih meunoe bék mamai that nyang ka trok-trok umu ka kawen, kawen laju ilée. Nah, geutanyoe agam pih meunan, nyang ka tuha-tuha that paksa ju droe untuk meukawen lé, ka hana peulaén, paksa ju droe lé. Meukawen-kawen ju beugalak teuh keu ureuëng inong. Ada aneuk-aneuk gareumbang tajéh ju ilée, meunyoe tapeureulée keu jéh singoh tapike laén lom. Geutanyoe pih bèk le tacara ureueng agam tu tameukawen, harôh putéh, harôh meuri India, harôh jurông bèk-bèk leumo, bèk trok banyak na deh hai. Lalu ureueng agam cati that bak mita ureueng inong. Harôh beujurông jih gleh, harôh lingkungan nyang asri. Harôh bèk na teungku lam gampông, takot na saingan, takot yub sijuek kiyah, harôh ngon nyan teungku ya. Bèk nyan hai, na hak droeneuh ipeugah kiyah laén nyang jatah droeneuh peusijuek, harôh laén. Hana peue-peue. Jadi posisi udép uroe nyoe nyang ka geubri lé Tuhan tidak bisa digantikan oleh orang lain. Nyang hak tanyoe teutap hak tanyoe. Hase kon hak tanyoe kon han. Ka lheueh geupeugah, raseuki ka meujumba, hak ka meuteuntèe, nyang jodoh han meubalek ulèe, nyang raseuki han meubalek tika. Beutôi kupeugah han. Meusé contoh, ladôm ureueng jeuet geuh ata hana jeuet tanyoe. Meusé ladôm ureueng kan jeuet geumusu, geusu pae meusé. Han jeuet di tanyoe, han jeuet geuh. Hana peue tatiru, tanyoe han jeuet teuh. Beutôi. Ladôm ureueng na nyang jeuet keu geusu pae. Meusé bukan tu. Han sanggob tanyoe. Karena pakon? Beda-beda geubri lé Tuhan. Hana peue tates han jeuet teuh meusé. Memang cit geubri lé Tuhan beda-beda. Jadi dalam hidup ini posisi anda ya tetap hak anda, posisi orang lain tetap hak orang lain. Han jeuet meuhan tuka bak ileumèe Tuhan. Jadi bèk yo lam udép tanyoe menjadi saingan hidup orang lain. Bèk yo geutanyoe tapeubahagia gob, takot kureueng bahagia droe teuh, bèk yo teuh. Geutanyoe teungku lagèe nyan cit nyang ka woe-woe dari pesantren, bèk yo taseumeubeuet bak pesantren gob ilèe, takot rayeuk gob untuk ubeut tanyoe han, bèk yo neuh. Meunyoe meunan cara seumiké nyoe berarti droeneuh berarti saboh masa ngon ureueng hana lé awai that. Lipéh that mantong. Bèk yo taseumanoe ureueng pungo gleh, takot han gleh droe teuh, bèk yo teuh. Jadi bagaih wajéb duek ureueng pungo ka ék tapeugleh, polom droe teuh. Jadi bèk yo tapeubahagia gob ilèe, takot han bahagia droe teuh. Bèk yo tapeurayeuk gob ilèe, takot han rayeuk droe teuh. Itu bukan urusan belakangan. Tanyoe tapeubuet, tausahakan yang terbaik untuk umat ini, yang terbaik untuk agama ini, yang terbaik untuk takubah jasa di dalam dunia. Nyoe coba. Nyoe gaya ureueng nyoe, lôn salut keu ureueng nyoe, nyoe peureté-peureté Teungku Agop dum. Mereka kan bukan alumni pesantren resmi dah meudeh. Han siji meunyoe ka hana geuduek di pesantren, na tinggai pesantren meudeh ka hana. Tapi Tuhan memberi hidayah kepada beliau-beliau ini, ada satu dua beberapa sahabat yang memang ingin membantu agama Allah, peue nyang jeuet geubantu. Nyoe salut teuh. Jadi jangan bermimpi di kutika tanyoe akan tawoe singoh akan meurumpok gaya-gaya Teungku Agop, goh lom teuntèe. Kadang tanyoe ban tawoe ngon yah tuan teuh jeuet keupaké. Teungku-teungku di gampông, teungku-teungku di dayah tanyoe. Bak tapeugah haba cukôp gak jeuet teuh. Rimueng kleuet asèe tapeuseuiet, tapi ngon yah tuan na asèe. Ha? Rimueng kleuet na doa bak geutanyoe. Bak takheun maha gayung bak fata kabiri basa rentang sarentang umpama gayung tajam. Jeuet teuh. Rimueng ikundok gét teungeut ya gét anak ka. I gampông ayah tuan geupeugah meulhö. Keu lé tuan ka itu bèk lakoe kah. Bèk haba raya that, ka itu bèk lakoe kah geulawan lôn tiga. Ha, fe. Karena permasalahan ini beda-beda. Teuka trok droe gampông akan alami, gét kamoe alami. Sijuta macam tahadapi teutrok gampông. Tapeugah gét hana gét geudeungoe meunan jalé ureueng nyang deungoe. Peue lom tapeugah hana gét. Geutanyoe teungku kriet bacut cit kai peugah, cukôp kriet teungku nyan. Tan geupeurunoe gurèe keubeuna. Beutôi kan? Nyan ban trok peujabat meuseu bak geutanyoe, meuseu. Ban trok peujabat bak geutanyoe, ban trok keujati, ban trok kapolres. Nyan ikot ju lé ureueng gampông. Pasti. Tu na teungku-teungku nyang trok lagèe nyan, geukheun lé ureueng gampông. Le sang sayoe. Hai padahai trok caleg peue le sayoe kan kartu nama ijok. Man iboh lam ploh. Ipike lé teungku laén, ipike lé ureueng gampông. Le ijok sayoe. Meureuko sang mah ada siamat atra nyan. Hai peue mak teuh dalam kartu nama coblos nomor 6. Ini macam dah hadapi teuka trok gampông, beutôi kupeugah. Jadi ruang hidup ini telah Tuhan sediakan untuk anda-anda. Jadi anda jangan ragu. Ureuëng-ureuëng awai akan hana lé singoh. Nyoe sinoe neuduek droeneuh singoh ahli agama. Ulama-ulama awai ka neuwoe bak Allah. Nyoe geutanyoe nyoe, nyoe droeneuh nyoe peungganti ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka hana lé. Nyoe droeneuh nyoe peungganti ureuëng-ureuëng nyang ka leubeh awai woe bak Allah. Harapan agama di tangan anda sekarang. Makanya beuyakin. Makanya beutreb neubeuet. Makanya beucarông. Beutampil. Singoh donya nyoe akan beurada di jaroe droeneuh, anggota DPR roh bak droeneuh, bupati roh bak droeneuh, kadang na beucalon bupati sinoe ka han taturi tanyoe nyoe. Nyoe sinoe, geudidik lé Abiya uroe malam, keuh hana geureumpok éh nyan. Bak geupike pesantren ka awak droen, bak geupike awak droen bèk deuk. Rata sagoe geujak dakwah. Hana geureumpok mat péng. Pakon? Demi keubutuhan awak droeneuh. Nyoe dubnoe teuh meuseu, padub sabab péng bakan inoe keu kop jai kon. Nyoe. Hana geureumpok mat raseuki, kadang meukumi han geureumpok jok. Pakon? Demi geupike keu awak droeneuh. Nyan dum na pijuet ka, biarpun nyang ka ureuëng tumbon. Maksud sayang teuh. Lam moto teungeut geuh. Maka jih adak geudhôt sigoe-goe wajar, karena dige geuh até trok keunoe meugleuep nan. Nyoe nyang hana-hana jak beuyakin bacut inoe ka geujak ureuëng jih beutinggai teuh jak nyang hana jak beuyakin. Adak geudhôt tasaba meubeuo, na hikmah di balik nyan. Nyan pih ka geujak kan hawa droe geuh. Ka lheueh geutanyong bak-bak gurèe untuk harôh geujak. Ka lheueh geutanyong bak-bak abu untuk harôh geuterjun lapangan. Karena beda babah jih, biarpun sama ayat, mamèh jih beda. Meuseu lôn kuat dakwah lagèe Abiya, jangankan ipatéh lé ureuëng, kadang meuseudeukah hai jok. Ka beda jih. Bang geupeugah lé Abiya deungon gaya khas beliau. Ha, bang geutarek yakin cukup kan. Nya, ureuëng laén cukup jai nyang dicita-cita, cukup jai nyang dihawa, beulagèe Abiya Jeunieb, beulagèe Abiya Ruhul Mudi, disoting meunoe, disoting meudeh, disoting meunoe, disoting meudeh, mianjang geusoting rabine nyoe, deuh muka keueng takai. Ai geusoting keudroe geutabak. Hai coh cit, empeue lagak-lagak aré geuboh. Hai coh cit. Abiya Jeunieb empeue boh u putéh geuboh ikab cit. Maka jih payah geujak. Meunyoe ka malém, ka malém that abu laén lom. Ngon Abiya kan. Tapi ipatéh lé ureuëng mamèh bak babah geuh, lé ureuëng teuh geudeungoe. Masyruh geuh na. Maka jih beda-beda jih. Ayat sama geukheun tapi puléh beda-beda. Biarpun jén saban. Nya jih. Nyang keuh lé dukung meusti lagèe baca ayat ngon tek lok kai teubiet roro geubaca hana teubiet-teubiet jén dikeue lé jén peue ada kai minah keudeh hek mantong jimput lah. Ladôm na ureuëng meuraja na kadang bang geupéh aki teuka. Kai plueng aju jén ka keu. Nya jih. Jadi Abiya nyan ureuëng teungoh masen ibabah peue nyang geupeugah ngai patéh. Nyan yatim lôn deungoe lom, geunak santun pajan wagub tanggai uroe 11 Senin nyoe. Malam Senin nyoe santunan aneuk yatim 1000 padub lôn peugah. 1000 padub, 1000 droe. 1000 droe leubeh. Tiga kecamatan. Hase tapeubuet. Ikamoe ideh sagoe meurdu ma aneuk yatim droe maha em peureumeun. Pulang aneuk yatim gob. Karena pakon? Beda-beda. Teuh tapeugah kadang hai patéh. Até patéh hai deungoe. Bit deungoe, bit patéh hai jok seudeukah ka saban cit. Nyoe masalah. Jadi awak droeneuh nyang ka trok bak dayah Abiya, beuyakin neubeuet. Dayah beureukat nyoe. Beuistiqamah. Nyang keunyan sagai haba lôn seubeuna droe meunyoe kujak keunoe sinyan tok kuak peugah nyoe lôn uroe nyoe na. Malam nyoe kujak saban lagèe camat bi kata-kata sambutan bak acara dakwah. Camat hana urusan laén, nyang penting geupeugah leumo bèk lheueh. Ayo mupakat, keumeukoh karab, treun u blang beusigoe. Assalamualaikum warahmatullahi. Kan nyan sagai peugah camat. Camat ka hana geuceramah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ka hana urusan ngon ayat nyan. Han jeuet keu pertama. Nyang keudua, takot harôh ayat tu. Geuh geupeugah sagai, nyoe leumo bék leuek, geumeukoh beukarab. Bék neupeubloe padé karena bék payah, bék neupeubloe padé jakeuet neuboh, nyoe beutreun u blang beuseuragam. Nyan sagai dua macam. Habéh. Lôn meunoe cit. Trok keunoe kan kuat peugah peulaén, kuat peugah beuyakin neubeuet dayah nyoe dayah beureukat, lôn mantong kujak malam nyoe kuat mita beureukat, bacut titik. Beutôi kupeugah. Keu masalah neuk duek-duek ngon lôn neuk jép kupi, deh tajak meurasa, deh tameutupat. Ya kah? Ha, jadi beuseumangat, beuyakin, beuistiqamah. Ka. 5 menit tu. Ka treb ka nyoe pura-pura, ka sijeuem, ka sijeuem leubeh. Ya kan? Memang tidak terasa malam purnama begitu cepat berlalu. Ka. Beureukat murit deungon sabab beureukat gurée. Beureukat gurée deungon sabab takzim gurée nyan keu gurée geuh. Beureukat murit sabab beureukat gurée. Beureukat gurée sabab gurée nyan ureuëng takzim keu gurée geuh. Jauh perjalanan Abiya Ruhul Mudi selama di Kuta Krueng. Banyak perjalanan liku-liku kehidupan Abiya Ruhul Mudi semasa gobnyan di Mudi. Abiya tengok. Begitu, beliau begitu pedulinya terhadap dayah. Sehingga keberkahan nyan jitreun bak beliau. Jadi beuneuteupeu beunafai bahwa carông nyan bukan sebuah bukti bahwa nyan ka beureukat, beda-beda jih. Lalu meureun kalon teuh gampông, carông hana gobnyan. Tapi takzim keu gurée, le beureukat gobnyan ngon ureuëng carông. Karena teuka trok gampông hana meuri lé teuh ureuëng hafai 1000 boh bait Alfiah ngon 70 boh, saban. Inoe ada meuleuh-leuh. Teuh-teuh uroe HAM, seuna uroe-uroe ulang tahun, seuna uroe-uroe, peue takheun perlombaan. Inoe nyang beda jih 1000 boh ngon 70 boh sagai. Teuh-teuh gampông saban. Kadang-kadang ureuëng teuh dayah beureutoh carông, teuh trok gampông, keudè sampéng rumoh gobnyan teungku laén beusijuek. Pakon han yakin gob? Kiyoh ipeugah sampéng rumoh gobnyan. Ya eu teungku gampông laén yue beusijuek. Teuh teubiet gobnyan beungoh, kok mie teungoh beusijuek keudè, tamong lom dalam-dalam. Jih han teuh teungku. Teuh ka trok gampông beda-beda nasib. Nyang keujeuet teuh teumasa dayah, berbaktilah semampu Tuhan memberi berkat kepadamu di ketika kamu telah tiada di dalam lembaga. Jadi deuh atra nyan kon uroe nyoe, pajan cit deuh, teuh tawoe gampông, teuh taberhadapan ngon masyarakat, teuh taberhadapan ngon ureuëng chik, ngon ureuëng-ureuëng gampông, teuh taberhadapan ngon wali santri, teuh taberhadapan ngon tuan, teuh lom ka meunoe. Ladôm tuan geuh hase, ha lheueh keu gobnyan. Inoe jih talingak-lingak droe teuh meuseu. Ngon ureuëng inong geuh, kon talo, ngon ureuëng inong hai geupeuglah. Memang ureuëng inong nyan payah beuet cit bab-bab laén. Bab-bab laén untuk peureumeun ureuëng inong. Droe-droe nyoe meukan meukeuluwarga singoh payah nak meurunoe leumé-leumé gampông lé bacut. Neumeurunoe bak lôn jeuet, meurunoe bak gob jeuet. Beutôi kupeugah nyoe keu guru-guru ilée. Hai neupike droeneuh, bék neupike droeneuh jeuet. Teuh geuduek ureuëng inong geubaca khutubah inan bak binéh ranjang geuduek bak aki, hai neupike keulôn. Watée geubaca khutubah hana tungkat, hana piôh-piôh nyan. Hai neupike sakét geulinyueng neuh. Kreueh urat takot teuh. Beutôi. Bék teubayang tanyoe keu na teuka tameukawen keu tajak jih-jih teuh. Siribée macam payah tahadapi lam rumoh tangga. Peugah lé ureuëng inong, "Seulama aku meukawen ngon droen, hana bahagia aku meusigoe pih, nyang ka meulai rhah phon." Hana bahagia. Hana tajok péng, ibloe bungong sagai nyan, masalah kai peugah hana bahagia. Beutôi kupeugah. Ureuëng inong tiak geuh droe geuh. Na ureuëng inong nyang jeuet tajok péng. Tajok ju péng mandum bak ureuëng inong. Teuh peureulée jeuet talakée geubi lé ureuëng inong. Na ureuëng inong nyang han jeuet tapeuleueh péng mandum bak nyan karena pakon seungsara na nyoe. Teuh taneuk teubiet kudée geuh mie hana ngon nyoe. Péng ka bék tajok kudée mandum. Teuh talakée hai teuh péng 50 ribée, hana lé péng. Neumita laén jak kudée. Wai mi ka ingon kai telepon, ipeugah ngon iwoe dari Langsa. Iwoe dari Banda Aceh, iwoe u Langsa ipeugah jeuet kupi. Pih tapeugah di uma droe kon jeuet kuteubiet, karena api kan padé blang hana soe jaga. Padahai kon padé blang hana soe jaga, péng wai Ibu Kartini mandum. Nyan teuh tameukawen, atanya uroe nyoe han deuh. Pajan barô deuh teuh meukawen. Na ureueng inong nyang han jeuet tajok péng mandum bak ureueng inong. Na ureueng inong nyang jeuet tasak péng ju lantika, soe nyang peureulèe tarek ju siot. Peureulèe lakoe tarek lakoe siot. Peureulèe peurumoh tarek peurumoh ju siot. Nyoe jih tanya, sebenarnya han jeuet kupeugah sidroe, memang payah kupeugah cit kadang hana mupok lé. Kan kadang hana mupok lé kan meukawen kadang. Dan bèk hireuen akan terjadi tanya, ureueng inong akan konflik, akan ditintieng tanya peugah. Hana bahagia aku ngon droeneuh, kupike, rupa jih teungku geuh tameukawen nyang ramé si aneuk teuh si kaya jih. Akai konflik lé ureueng inong. Nyang keunan payah na alat-alat, payah na resep-resep yang memang harus na hadapi nyan. Ngon soe na meurumpok nyan, bertemulah sama mereka-mereka yang sudah berpengalaman kami-kami ini. Malah beutôi kupeugah. Ayo na selet. Nah, nyoe sang lôn rasa ka meubada, ka sideungoe sa, ha? Meunyoe peureulèe tamah jak meurasa deh. Ideh taduek, ideh tajép kupi, ideh tapeugah-peugah hai, ideh tamaru-aru. Ya kan? Nyoe nyang woe-woe barat piôh bak lôn u Meuraksa, ho. Meuraksa, peubuet keudeh. Tajak duek-duek, tajép kupi, ya kan? Ya, lakèe-lakèe seudeukah bak lôn. Jeuet na peue. Insya Allah peugah mantong lôn dari dayah Abiya Ruhul Mudi. Jadi, di ateueh silaturahmi pada malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan selaku sahabat droeneuh, selaku sahabat gurèe droeneuh, murid gurèe droeneuh, memohon maaf di ateueh ketidakselarasan, di mana ada yang kira-kira patut untuk dimaafkan, ya dimaafkan. Ya, di mana yang patut tidak dimaafkan, ya juga dimaafkan. Kan? Ya, namun kita saudara. Nah, mohon maaf di ateueh kekurangan, insya Allah lôn tuan nyang niet keunoe si hana kuat lôn jak duek-duek singoh ureueng droen meunyoe ileumèe bah na bak ulôn tuan. Nyang namun ileumèe dan keberkahan na bak teumpat nyang berbahagia nyoe, lôn tuan lôn langkah keunoe bak teumpat droeneuh hanya untuk mencari berkah dunia duek-duek nyang pri ngon gurèe-gurèe. Insya Allah pajan-pajan tameurumpok teuma, Allah bi umu panyang. Nyang kureueng tatamah watèe geu laén, nyang han sép tatamah watèe geu laén, insya Allah. Geubaca doa, soe baca? Aman baca lewat droe nyoe bukan, Man? Bèk. Abdi, agenda jih baca doa sekalian, nah. Ya, ya. Baca doa biuk, tameudoa bak Allah beuneubri istiqamah, beuneupeujeuet geutanyoe ureueng-ureueng nyang ahlul haqqi, beuneubri lé Allah kebahagiaan dunia dan akhirat, beubeureukat teumpat nyoe deungon beureukat wasilah abu-abu, ulama-ulama geutanyoe bandum. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم افتح علينا أبواب العلم وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب المغفرة وأبواب الجنة. اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا فيه يا رب العالمين. اللهم ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك وعلى معرفتك يا رب العالمين. اللهم بارك مكاننا يا الله ببركة شيخنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وهدايتك ومعرفتك واجعلنا من علمائك يا رب العالمين. ربنا استجب دعانا يا الله إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك أنت الجواد الحكيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وإلى أرواح صاحب الطريقة وأهل سلسلته. وإلى أرواح والدينا وأجدادنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا ومن له حق علينا ومشايخنا، خصوصا إلى مشايخنا Haji Hasanul Basri bin Gading. ومشايخنا يا الله وأنت أعرف بأسمائهم ومكانهم أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Lôn tuan atas nama pribadi, juga atas nama Balai Amanah Gurée, mengucapkan terima kasih banyak di atas waktu, kiranya Allah memberi berkat kepada ulôn tuan, memberi berkat kepada geutanyoe bandum. Nyang lôn peugah nyan hanyalah bahagian daripada tatuka-tuka pikiran, pengalaman, meunyoe untuk ileumèe nyan tanyong keudroe bak Abiya, dan lôn tuan lôn langkah keunoe pih untuk hanya semata-mata untuk mengharap ridha Allah dan mencari secercah berkat di tempat yang berbahagia raya nyoe. Untuk para sahabat-sahabat nyang na di samping wie ulôn tuan, nyang na di samping ulôn tuan gurée-gurée, mohon maaf kadang tidak berkenan, yang namun inilah saya, itulah anda. Saya. Doa akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah. Udah. Oh, benar. Salam.